Aise de. Oh, etia aise, Chuchu. Hi. Nice to meet you. Same to you. Chuchu, bhal ase na? Oi, bhal ase. Apni bhal na? Bishi bhal ase. Moi khan toh iman din phone te kotha kuri na. Aji toh samna nishina face to face log pai ase na. Ruki thaka nishina na. Aji toh iman bhal para log kuribole parise. Hoi. Toh apni la kam khan toh thik hi jai ase na? Hoi, etia tak toh thik thak hi jai ase. Apni bi kineka? Hoi, moi bi etia toh thik hi ase. Bishi bhal ase. Chuchu, moi jun bi first meet ase, toh ekta photo lobo ne? Acha, thik ase. Hai. Oi to, oi to. Uni ase. Oi, oi, moi etia uthi ase. Hoi, hoi. Etia uthi ase. Olop rukhi no, moi cha khai lobo. Palom, ajikali apni hodai phone ki kotha kuri ase o. Phone ki bi olop to rest dibi na. Ama, cha banai na ase na na? Banai na ase. Oh, khai lobi. Thank you. Ama, moi ke 1000 dibi na. Aya, ama la hat pra kula poisa? Apni la baba bi nai, ghor cholabo karne ama pra kama ase. Kula poisa ulai na dibo moi? Ama, moi emergency kam ulai na ase o. Morom pra dibi na. Kina la kam ulaise? Kobole napara la ekta ase, ama. Rukhibi to, cha khai thakibi. 1000 hi thake. Etu wheat kinibole rakha la ase de. Etu ki kam ase? Thank you, ama. Misha mishi de nibilabi de. Thik ase. Chuchu, yate bohibo ne? Acha, thik ase. Chuchu, aji toh alak khushi ekta ase o. Kile? Apni moi la life te aha karne na. Moi bi eni ase. Hey, moi kiba ekta kobole mon ase o. Kobi na, ki ase? Moi apni ke bishi morom kura karne 1 minute bi apni ke kotha nokuri na thakibole napare. Aro hodai minute, second sob apni ke yad kuri thakibo moi. Apni toh kinika moi ke morom kura toh hosa ase na time pass la morom ase o? Chuchu, apni kile ena koi ase? Moi, apni para moi kenaka morom kore, moi bi enaka morom kore apni ke. Aro moi la saas nuroka tak apni ke moi morom kuribole ase. Ena nokore. pick up kuribo na. Khali ghor te kun bi nai, ghor te hoile ahibi. Chalo, chalo, thik ase. Hello. Oi, babe. Moi apni la ghor ponchi ase, no? Acha, acha, thik ase. Babe. Oh. Etia aise no? Oh, ahibi, ahibi. Babe. Oh. Koi, ghor manu khan toh kote jaise? Tahan kam ekta te jaise opor te. Apni cha khabo? Eh, nakhao. Bili toh eman mosto ase na. Hoi. Mangso bishi khilai na ki? Aji bi jor kuri thakai de ya mangso tai. Mosto ase. Babe, moi la mon te thaka kiba ekta kobole mon ase. Acha, koi na. Aha din te kiman andhera din ahile bi, hawa pani bia ahile bi, ketia bi moi jun chara baji nokuribo de. Babe, apni para kile ena koi ase? Moi la mon sob para apni ke morom kore, aro moi ketia bi apni ke nachari dibo. Promise? Promise. Moi ketia bi nachari dibo. Ahibi, room te jai jabo. Ghor manu khan ahile sorom ase na. Acha, thik ase. Kuni jan tu yate rakhi dibi.